Sesampainya di rumah, amarah Tambi itu udah mulai mereda. Seharian itu Tambi diam aja Nadia. Dia diam dalam rumah, ditemani sama kami semua kan, Om Anton, Bue. Dan hari itu memang si Nelly nginap di rumahnya Tambi, Wak. Mau bapaknya berangkat kerja lagi. Udah, Tambi tenang kayak gitu. Nah awal ya dari siang itu Nat sampai sore nggak ada apa-apa. Sampai malam harinya, waktu si Nelly ini mau siap-siap tidur di kamarnya Tambi, Nelly memang tidur sama Tambi, Wak. Nelly ini, si Wawa ini tiba-tiba ngerasa kamar tuh Nat dingin kali macam pakai AC, lebih pakai AC aku rasa dingin kali. Terus nggak lama lampu minyak di kamar itu tiba-tiba mati, kayak ada yang niup gitu loh. Padahal posisi kamarnya si Tambi ini Wak nggak ada jendela, jadi nggak ada celah buat angin masuk juga, angin kenceng masuk gitu nggak ada. Terus nggak lama Nelly sama Tambi ini dikejutkan sama suara benda jatuh di atap rumah. Wah, Nat itu suara kencang kali. Apalagi atapnya rumah si Tambi ini kan dari seng, Wak. Jadi waktu jatuh tuh sampai berdengung telinga kami Nadia. Tambi bilang, apa nih? Pohon tumbang gak? Keluar ya Nelly, keluar katanya gitu. Nah pas sudah sampai di luar, ternyata di luar rumah itu ada Bue, ada Om Anton, ada Tante Nisa, tante yang tinggal di depan rumahnya Tambi itu lagi ada di luar, Wak. Rupanya mereka yang di luar ini juga dengar suara benda jatuh tadi. Makanya mereka keluar buat cari sih sumber suara itu. Tapi herannya Wak, waktu dicek nggak ada benda apapun di atap rumah Tambi itu, nggak ada. Penyok pun nggak atap rumah tuh Nadia. Padahal tadi suara kencang kali kan. Nah di situ firasat Nelly jadi nggak enak. Soalnya kata Wawa, orang-orang di desanya Wawa ini percaya kalau ada suara yang tidak ada wujudnya, bisa jadi itu pertanda tidak baik. Dan di sana Wak juga ada mitos kalau kau dengar sesuatu yang tidak nampak wujudnya, nggak boleh dikomentari. Nggak boleh dikomentari. Itu bisa aja pertanda ada orang yang lagi ngirim guna-guna ke sekitar tempat itu. Dan kalau orang yang disasar guna-guna itu sampai ngomong atau berkomentar soal suara itu, si orang itu bakal langsung kena kirimannya. Langsung seret kena loh. Nah Nelly ingat tadi waktu si suara benda itu jatuh, Tambi kan berkomentar ya kan. Tambi bilang apa? Apa itu? Nah, kayak gitu kan. Makanya perasaan Nelly jadi nggak enak. Takutnya Tambi ini dapat kiriman dari orang. Soalnya kan juga beberapa waktu kemarin Tambi ini sempat sakit-sakitan kan, Wak. Udahlah lagi dikirim, disambut pula sama si Tambi dengan berkomentar tadi. Apa nggak panik aku di situ, Nat? Dan ternyata itu bukan sekedar firasat aja, Wak. Karena langsung besoknya musibah besar betulan nimpa si Tambi.